আচ্ছা স্যার, আপনার এই চ্যানেল খোলার একটা উদ্দেশ্যটা কি? Ka YouTube channel mung khe Tripura Sport YouTube channel. Bo channel ni bisingtwi norok dal bidal thwngmung rok norok channel ni bisingtwi nai manai. Hwnkhe tini chini oro tongo Subodh Debbarma, bo Jompuijala ni belai thwngkwrwng ni PI. Chini tongo Suraj Debbarma, tei organizer of football oro Sudino Debbarma Memorial SS School o je football tournament choli tongo, oro ni organizer rok tongo. Hwnkhe ang chini sir no kok thaisa samung khaijak. Belai khe hambai, tini oro manjak phainai takhuk Suraj, tai o channel ni kornodhar, tai oro football no hamjak tongnai takhuk tai bukhuk song. Tini omo hai YouTube channel khulukmani bagwi obo jemon sal hai kaisa kwchwng ekta dik. Tangwi himale chwng YouTube khulukna khe sabo sabo khalai, sabo sabo bulai, aborok hai mang se chwng nuksio. Aboni bagwi omo hai sports channel khainai chini somajo onek kisu chini somajni newcomer chwrairok line lama him tongkha. O channel no nai phano borok kisa poriborton khai, kaham khe jemon pasher rajyo Manipur, power house of India hinjak tongo. Borok Manipur song amhai hinjak mano, Mizoram song khlai tongo, borok I League rogo, nini ISL rogo onek kwbang kwbang ri mano, chwng kintu ri maya. O news ni maidome highlight wngwi jara kuna kuni kwlai tongnai chini kaham kaham rotno player rok bairing phaiten. Ang abono Isor ni thani duaio, omo thwiyasa omor wngwi jati chwng twi chwng tongthun. Ang hama hai ani takhuk o channel ni kornodharno paibiasa ang ani khapang ni hoite hamjakmung yapharwi ang tini belai belai kheno khusi wngkha. Belai no. Hwnkhe gamono jotono no belai no hambai, hwnkhe tai chini o channel no norok tini no YouTube o thangwi Tripura Sport hinwi search khaikhe manwi thangnai, norok jotono subscribe khaidi, share khaidi, like khaidi, aswkno hambai. আচ্ছা স্যার, আজকে দেখছি আপনার একটা নতুন চ্যানেল খুলেছেন, ওটার সম্বন্ধে আপনি একটু কিছু বলেন। নমস্কার মিডিয়া বন্ধুদের। আজকে আমরা ত্রিপুরা স্পোর্ট চ্যানেল নামে একটি ইউটিউব চ্যানেল আমরা আমাদের পক্ষ থেকে একটি খুলেছেন। ওই চ্যানেলের মাধ্যমে আপনারা বিভিন্ন রকমের খেলাধুলা আপনারা দেখতে পারবেন। তো আপনারা ইউটিউব চ্যানেলে ত্রিপুরা স্পোর্ট চ্যানেল নামে সার্চ করলে আপনারা পেয়ে যাবেন। আচ্ছা স্যার, আপনার এই চ্যানেল খোলার একটা উদ্দেশ্যটা কি? আমার এই চ্যানেল খোলার উদ্দেশ্য হচ্ছে যে আমাদের রাজ্যে যে ইউথরা বিভিন্ন খেলাধুলাতে ওনারা অনেক এক্সপার্ট, তো অনেক যুবারা দেখছেন ওনারা খেলাধুলা না করে, খেলাধুলার বয়সে ওনারা খেলাধুলা না করে বিভিন্ন নেশার ক্ষেত্রে ওরা আগ্রহ হচ্ছে। তো এগুলিকে আমরা বন্ধ করার লক্ষ্যই হলো এই যে খেলাধুলার মাধ্যমে যাতে ওরা ওনার ভবিষ্যৎ সুনিশ্চিত হয় এবং যে ছেলেরা আছে, যে খেলাধুলার মধ্যে এক্সপার্ট আছে, সেইটাকে আমরা তাদের ফুটেজগুলি তুলে ধরার উদ্দেশ্যই হলো আমাদের এই ত্রিপুরা স্পোর্ট চ্যানেল। আচ্ছা স্যার, আপনার পরিচয়টা একটু দিন। আমার নাম মৃণাল দেববর্মা, owner of Tripura sport channel. আচ্ছা, কাকে দিয়ে আজকে আপনার এই চ্যানেলটা ইনগ্রেশন করা হয়েছে? আজকে আমরা এখানে যে আমাদের খুব সুনামীয় আছেন আমাদের রেসপেক্টেড সুবোধ দেববর্মা, ওনার হাত ধরে আমরা এই চ্যানেলটা খুলেছি। Thank you.